I went to Sweden with a family. The usual. It's a family. Sorry, bro. Nice, sir.